Pedro Salinas. Posesión de tu nombre. Sola, que tú permites felicidad. Alma sin cuerpo, dentro de mí te llevo, porque digo tu nombre. Felicidad, dentro del pecho. Ven, y tú llegas, quedo. Vete, y rápida huyes. Tu presencia y tu ausencia, sombras son una de otra. Sombras me dan y quitan. Y mis brazos abiertos. Pero tu cuerpo nunca. Pero tus labios nunca. Felicidad. Alma sin cuerpo. Sombra pura. La felicidad, que consiste, según Jack Kerouac, el escritor de la Beat Generation estadounidense, en darse cuenta de que todo es un gran y extraño sueño. Y para que no sea un sueño, para que casi lo podamos tocar, ver, incluso leer, este pequeño poema y clásico de gran poeta de la generación del 27, Pedro Salinas. Aunque Pedro Salinas siempre ha pertenecido al canon de la generación del 27 en España, el aura de su prestigio en los últimos 50 o 60 años no ha sido como la de otros compañeros generacionales. El Guillén de Cántico fue durante mucho tiempo el poeta maestro del 27, el que todos los jóvenes querían ser de mayores. Dámaso Alonso abanderó la llamada rehumanización de la poesía de posguerra. Cernuda, en especial el último, se convirtió en el gran referente del exilio para los poetas del 50. Pedro Salinas siempre estaba en los recuentos, pero no siempre se otorgaba a su obra la importancia que le correspondía. Solía despachársele considerándolo el gran poeta amoroso del 27, un juicio que, según de donde proviniera, podía constituir un elogio o un reproche. El caso es que la poesía de Pedro Salinas constituye no solo un monumento al eterno tema del amor, sino una de las cristalizaciones literarias del 27 que mejor soporta en su totalidad el paso del tiempo. Los tres Pedro Salinas de los que, por lo general, hablan los especialistas: el joven influido por las vanguardias de principios del siglo XX, el enorme poeta amoroso y el meditativo Salinas final, no solo son un lugar común de la crítica literaria, sino que tienen razón de ser. Sus tres primeros libros, Presagios, Seguro Azar y Fábula y Signo, nos muestran a un poeta fascinado por los aderezos de la modernidad, las grandes ciudades, la velocidad del mundo, los inventos de la técnica, pero no se deja arrastrar por los caprichos pasajeros del vanguardismo. El primer Salinas supone apropiarse del aire fresco de la vanguardia, manteniendo los pies en el suelo de la mejor tradición. Jamás condescendió con las ingenuidades adolescentes del experimentalismo. Los tres libros posteriores y redondos de poesía amorosa, La voz a ti de vida, Razón de amor y Largo lamento, representan una obra maestra del género. La trilogía contiene una exaltación meditativa de una historia de amor, con su nacimiento, su desarrollo y su final. Algunos de los mejores poemas amorosos de la poesía en español del siglo XX figuran entre sus páginas. El formidable hispanista Leo Spitzer consideró poco carnal, afantasmado, el personaje femenino de estos poemarios de Salinas, algo que irritó a Jorge Guillén, quien trató de discutirlo por escrito. La tesis de Spitzer no es descabellada,
pero en cualquier caso no representa un juicio de valor negativo. Salinas no es jamás un poeta erótico. Su amada, como todos sus mejores poemas, está hecha de contención reflexiva, de hondo recto emocionado. Muchos de estos poemas están inspirados en Catherine Whitmore, una alumna a la que conoció en la residencia de estudiantes y con la que mantuvo una complicada relación sentimental. El último Pedro Salinas, el contemplado, todo más claro y confianza, nos deparará 3 libros magníficos. Cada cual a su modo representa la aspiración al poema total. En ellos encontrará el lector al Salinas más filosófico, incluso al responsable de alguno de los mejores poemas civiles que se ha escrito en nuestra lengua, como sucede con Cero, una elegía después del lanzamiento de las bombas atómicas sobre Japón, escrita con una sutileza y una inteligencia crítica que la convierten en un lamento por la historia del hombre, sin una brizna de demagogia ni de patetismo ideológico. Y para finalizar esta breve reseña sobre el gran poeta, no demasiado reconocido a mi juicio, Pedro Salinas, quisiera revivir uno de los poemas que a mi juicio han perdurado más en mi memoria. Para vivir no quiero. Para vivir no quiero islas, palacios, torres. Qué alegría más alta vivir en los pronombres. Quítate ya los trajes, las señas, los retratos. Yo no te quiero así, disfrazada de otra, hija siempre de algo. Te quiero pura, libre, irreductible. Tú. Sé que cuando te llame, entre todas las gentes del mundo, solo serás tú. Y cuando me preguntes, ¿quién es el que llama? El que te quiere suya. Enterraré los nombres, los rótulos, la historia. Iré rompiendo todo lo que encima me echaron desde antes de nacer. Y vuelvo ya al anónimo eterno del desnudo, de la piedra, del mundo. Te diré, yo te quiero, soy yo. Y como conclusión añadiré que se denomina Generación del 27 a un conjunto de escritores y poetas españoles del siglo XX que se dio a conocer en el panorama cultural alrededor de 1927, con motivo del homenaje a Luis de Góngora, organizado aquel año por José María Romero Martínez en el Ateneo de Sevilla, para conmemorar el 3er centenario de la muerte del autor del Siglo de Oro, y como relevo de la generación del 98 y el novecentismo. Algunos de sus poetas más famosos y más destacados del 27 han sido Federico García Lorca, Luis Cernuda, Rafael Alberti y, por supuesto, Pedro Salinas.